Dünyanın birinde herhangi bir köyde yaşayan bir köylü vardı. Akşamları ocak başında oturup ateşi karıştırırken karısı da karşısında iplik çekerdi. Bir gün adam, "Ne yazık ki çocuğumuz olmadı. Evimiz çok sakin. Başka evlerse cıvıl cıvıl," dedi. "Evet," diyen kadın içini çekti. "Ah, hiç değilse bir tane olsaydı. Parmak kadar ufak olsa bile sevinirdik. Bağrımıza basardık onu." Derken günün birinde kadın 7 aylık bir çocuk doğurdu. Bebeğin bütün uzuvları normalde. Ama kendisi bir baş parmak kadar küçücüktü. "İsteğimiz gerçekleşti. Biz onu seveceğiz," dediler ve adını da baş parmak koydular. Yiyeceğini hiç eksik etmedikleri halde çocuk bir türlü büyümedi. Doğumunda nasılsa öyle kaldı. Ama çok zeki ve becerikli bir çocuk oldu. Neye el atsa başarılıydı. Köylü bir gün ormana gitmeye karar verdi. Odun kesecekti. "Keşke bana arabayı getirecek biri olsaydı," diye düşündü. "Ben sana arabayı getiririm baba, hiç merak etme. İstediğin zaman da ormanda olacak," dedi başparmak. Adam gülerek, "Sen bunu nasıl yaparsın? Küçücüksün, atı dizgininde tutup getiremezsin ki," dedi. "Merak etme, annem arabayı koşsun bana yeter. Ben atın kulağına oturup ona neler yapması gerektiğini fısıldayacağım," dedi oğlan. Vakit geldiğinde annesi söylendiği gibi arabayı koştu ve baş parmağı atın kulağına oturttu. Oğlan ata "De," dedi. Neler yapması gerektiğini bir bir kulağına söyledi. Arabayı ustaca kullanarak doğru yoldan ormana vardı. Tam ormana gidiş yolunda oğlan 2 tane yabancı adamın geldiğini görünce atı durdurdu. "Bu da ne? Tek başına giden bir araba ve de ata emir veren bir ses. Ama ortada kimse görünmüyor," dedi adamlardan biri. "Burası tekinsiz bir yer," dedi diğeri ve ekledi. "Arabanın peşinden gidelim, bakalım nerede duracak." Araba dosdoğru ormana daldı ve odunların yığıldığı yere gitti. Başparmak babasını görünce seslendi. "Gördün mü baba? Arabayı getirdim işte. Şimdi beni aşağıya indiriver." Babası sol eliyle atı tutarken bir saman çöpüne oturmuş oğlunu da sağ eliyle atın kulağından aşağı indirdi. Yabancı adamlar bu mucize karşısında ne diyeceklerini bilemedi. Biri diğerini kenara çekerek, "Dinle, bu ufaklık bize şans getirebilir. Onu alıp büyük şehirlerde para karşılığında halka gösteririz. Onu babasından satın alalım," dedi. Adamın yanına vararak, "Şu ufaklığı bize sat, yanımızda rahat eder," dediler. "Olmaz," dedi adam. "O benim canım, ciğerim. Dünyanın altınını verseniz değişmem." Bu pazarlığı işiten başparmak babasının cebinden çıkarak kulağına, "Baba, beni onlara ver. Ben nasıl olsa geri dönerim," diye fısıldadı. Babası onu iyi bir para karşılığında adamlara sattı. Adamlar oğlana "Nereye oturmak istersin?" diye sordular. "Beni şapkanızın kenarlığına oturtun. Arada sırada oradan aşağı iner, etrafa bakınır ve dolaşırım. Merak etmeyin, düşmem," dedi başparmak. İsteğini yerine getirdiler ve oğlan babasıyla vedalaştıktan sonra onlarla gitti. Akşam oluncaya kadar yol aldılar. Derken, "Beni yere indirin, çişim geldi," dedi oğlan. "Otur oturduğun yerde. İşe istersen bana vız gelir. Ara sıra kuşlar da ediyor başıma," diye cevap verdi onu şapkasına taşıyan adam. "Olmaz," dedi oğlan. "Ben terbiyesiz değilim. Hemen yere beni indirin." Adam şapkasını çıkararak baş parmağı yol kenarındaki hendeye bıraktı. O hemen bulunduğu yerden sıçrayarak tarlaya daldı ve birden arayıp bulduğu bir fare yuvasına giriverdi.
İyi akşamlar beyler, yolunuza bensiz devam edin diye adamlara seslenerek güldü. Adamlar sopalarla fare yuvasını eşeledi. Ama bunun maalesef ki bir yararı olmadı. Başparmak yuvanın derinliklerine kaçtı. Derken akşam oldu ve adamlar öfkeyle hem de elleri boş olarak yola koyuldu. Onların gittiğini fark eden başparmak yuvadan dışarı çıktı. Karanlıkta tarlada dolaşmak tehlikeli, kolayca bacağımı kırabilirim diye söylendi. Aniden ayağı bir salyangoz kabuğuna çarptı. Oh hele şükür geceyi burada geçirebilirim diyerek kabuğun içine yerleşti. Tam uyuyacağı sırada önünden geçen iki adamın sesini duydu. Şu zengin papazın altın ve gümüş takımlarını nasıl çalsak? Dedi biri. Ben sana söyleyeyim diye lafa karıştı başparmak. İkinci hırsız çok korktu ve neydi bu? Biri konuştu dedi. Durup dinlediler. Başparmak yine konuştu. Beni yanınıza alın, size yardım edeyim. Neredesin sen? İyice yere bak, sesin nereden geldiğini bulursun diye cevap verdi başparmak. Hırsızlar sonunda onu bularak havaya kaldırdılar. Seni gidi bacaksız, bize nasıl yardım edeceksin sen? Dediler. Bakın dedi ufaklık. Ben papazın odasına demir parmaklıkların arasında girerim ve içeriden ne isterseniz onu size uzatıp veririm. Hadi bakalım göster marifetini dediler. Papazın evine vardıklarında başparmak söylediği gibi odaya girdi ve sonra da var gücüyle burada ne isterseniz var diye haykırdı. Hırsızlar irkildi. Yavaş konuşsana, herkesi uyandıracaksın dediler. Ama başparmak onları anlamamış gibi davranarak yeniden ne istiyorsunuz? Buradakilerin hepsini mi istiyorsunuz? Diye bağırdı. Yan odada yatan aşçı kadın bunu duyunca uyanarak kulak kabarttı. Hırsızlar korkudan biraz geri çekildiler. Ama daha sonra cesareti ele alarak bu ufaklık bizi ele vermek istiyor diyerek geri geldiler. Oğlanın kulağına hadi artık ciddi ol da içeridekileri bize ver dediler. Başparmak bu kez de tüm gücüyle hepsini vereceğim uzatın ellerinizi diye haykırdı. Bunu duyan aşçı kadın tökezleye tökezleye kapıya geldi. Hırsızlar peşlerine avcı düşmüş gibi oradan kaçıverdiler. Ama aşçı kadın bir şey fark etmemişçesine mum yaktı. O gelirken başparmak hiç görünmeden kendisini dışarıya samanlığa attı. Aşçı kadın her köşeyi aradıysa da kimseyi bulamayınca tekrar gidip yatağına yattı ve gözü açık rüya görmüş olduğuna inandı. Başparmak saman çöpüne tırmanarak yatacak yerini hazırladı. Ertesi sabaha kadar uyuyacak, sonra da anne ve babasının yanına dönecekti. Ama ne var ki başına başka bir sürü işler geldi. Bilirsiniz bu dünyada zahmetsiz iş yoktur. Gün ağrırken aşçı kadın hayvanlara yem vermek için yatağından kalktı. Doğruca samanlığa gitti. İçinde başparmağında yatıp uyuduğu bir kucak dolusu saman aldı. Oğlan öyle derin uykuya dalmıştı ki olanların farkına bile varmadı. Uyandığında kendini geviş getiren bir ineğin ağzında buldu. Hayvanın dişleri arasına girip çiğnenmemek için dikkat etmeliydi. Yine de midesine yuvarlanmaktan kurtulamadı. Burada da hiç pencere yokmuş, hiç gün ışığı girmiyor diye söylendi. Bulunduğu yer hiç hoşuna gitmedi. Durmadan yeni samanlar geldiği için sıkıştıkça sıkıştı. Korkudan avazı çıktığı kadar bağırdı. Taze yem atmayın bana, taze yem atmayın bana. O sırada aşçı kadın ineği sağmaktaydı. Birinin konuştuğunu ve ortada kimsenin olmadığını, bu sesin de dün geceki sesin aynısı olduğunu fark edince öylesine korktu ki
iskemlesinden kayarak sütü yere döktü. Büyük bir korkuya kapılarak efendisinin yanına koştu. "Aman Tanrım, papaz efendi inek konuştu," diye haykırdı. "Sen çıldırmışsın," diye cevap veren papaz, neler olup bitiyor diye samanlığa kendi gitti. Daha içeriye bir adım atmıştı ki başparmak yeniden "Bana taze yem atmayın, bana taze yem atmayın," diye haykırmaya başladı. Bu kez papaz da öyle korktu ki ineği cin çarptığını ve bu yüzden öldürülmesi gerektiğini söyledi. İneği kestiler ama içinde başparmağın bulunduğu midesini çöpe attılar. Başparmak çalışıp çabalayarak kendisine bir yer açtı. Ama tam başını dışarı çıkarmışken başına yeni bir bela geldi. Aç bir kurt yaklaşarak mideyi olduğu gibi yuttu. Başparmak cesaretini yine de kaybetmedi. Belki kurt anlaşmaya yanaşır diye düşündü ve onun midesinden seslendi. "Kurt kardeş, sana göre güzel bir yiyecek biliyorum." "Neredeymiş o?" "Falanca çıkmaza girdin mi? Birinci değil, ikinci ev. Orada pastalar, yağlı butlar, sucuklar bulacaksın. Ye yiyebildiğin kadar," diyerek babasının evini tarif etti. Kurt da sağ olsun bir denileni iki etmedi. O gece doğruca o çıkmaz sokağa giderek evi buldu ve ambarda ne bulduysa mideye indirdi. İyice doyunca çekip gitmek istedi, ancak karnı o kadar şişmişti ki bulunduğu yerden dışarıya çıkamadı. Başparmak da zaten bunu hesap etmişti. Başladı kurdun midesinde hoplayıp tepinmeye. Elinden geldiğince bağırdı, çağırdı. "Sussana be," dedi kurt. "Milleti uyandıracaksın." "Bana ne?" dedi ufaklık. "Sen her şeyi mideye indirdin. Bırak da şimdi ben biraz eğleneyim." Başladı yine var gücüyle bağırıp haykırmaya. Bu gürültüden annesiyle babası uyanarak ambara koştular. Kapı aralığından baktılar. Orada kurdu görünce kaçtılar. Adam bir balta, karısı da bir tırpan aldı. Tekrar ambara giderlerken "Sen arkamda dur," dedi adam. "Ben ona baltayla vuracağım. Ölmezse sen tırpanla vur ve karnını deş." Başparmak babasının sesini duyunca seslendi. "Babacığım, ben buradayım, kurdun karnında." Babası sevinçle "Tanrı'ya şükürler olsun, oğlanı bulduk," diyerek çocuğa zarar vermesin diye karısına tırpanı elinden bırakmasını işaret etti. Sonra Yaradan'a sığınarak baltayla kafasına vurup kurdu öldürdü. Karı koca bıçak ve makasla hayvanın midesini kesip başparmağı oradan çıkardılar. "Ah, seni o kadar merak ettik ki," dedi babası. "Evet baba, başıma neler gelmedi ki. Neyse ki şimdi yine temiz bir hava soluyorum." "Peki bugüne kadar nerelerdeydin?" "Sorma baba. Önce bir fare yuvasındaydım. Sonra bir ineğin işkembesine girdi. Daha sonra da bir kurdun midesine. Artık sizlerden ayrılmayacağım. Biz de seni dünyanın altınına değişmeyeceğiz," diyen anne ve babası başparmağı kucaklayıp öptüler. Ona bol bol yiyecek ve içecek verdiler. Yeni giysiler diktiler. Çünkü eskileri bir hayli yıpranmıştı.
Bir ormanın kenarında karısı ve 2 çocuğuyla yaşayan fakir bir oduncu oturuyordu. Çocuklardan erkek olanın adı Hansel, küçüğününki ise Gretel'di. Oduncu kıt kanaat geçinmekte ve işsizdi. Bir keresinde ülkede büyük bir kıtlık olduğu için adamcağız ekmek parası kazanamaz olmuştu. Bir akşam yatağa yattığında sıkıntıdan sağa sola dönüp durdu. Sonra karısına "Ne olacak bizim halimiz? Zavallı çocuklarımızı besleyemiyoruz. Yahu kendimizi bile doyuramıyoruz," dedi. "Dinle beni bey," diye cevap verdi karısı. "Yarın erkenden çocukları ormanın hiç balta girmemiş kısmına götürürüz. Orada onlara ateş yakar ve birer parça ekmek bırakırız. Sonra da işimize bakarak onları yalnız bırakırız. Onlar evin yolunu bir daha bulamaz. Böylece onlardan da kurtulmuş oluruz." "Olmaz hanım," dedi adam. "Ben bunu yapamam. Nasıl onları ormanda yalnız bırakırım? Çok geçmez vahşi hayvanlara yem olurlar." "Aptallık ediyorsun," dedi karısı. "O zaman 4'ümüz de açlıktan ölürüz. Sen tabutları şimdiden hazırla." Hiç durmadan konuşarak adamın başının etini yedi. Sonunda oduncu razı oldu. Ama bir yandan da "Çocuklara çok üzülüyorum," deyip durdu. 2 çocuk açlıktan uyuyamamıştı. Üvey annelerinin söylediği her şeyi duymuşlardı. Gretel acı acı ağlayarak Hansel'e "Bu da mı başımıza gelecekti?" dedi. "Sus Gretel," diye cevap verdi Hansel. "Üzülme, ben ikimize de bakarım." Anne ve babaları uyuyunca genç oğlan kalkıp ceketini giydi. Sokak kapısını açarak usulca dışarı çıktı. Ay ışığı kapı önündeki gümüş para gibi parlayan ufak ve beyaz çakıl taşlarında yansımaktaydı. Hansel eğilerek toplayabildiği kadar topladığı bu taşları cebine doldurdu. Sonra Gretel'in yanına vararak "Üzülme kardeşim, rahat rahat uyu sen. Tanrı bizi unutmaz," diyerek kendisi de yatağa yattı. Gün ağarıp da güneş yükselince üvey anneleri gelip ikisini de uyandırdı. "Hadi kalkın tembeller, ormana gidip odun keseceğiz," diyerek her birine birer dilim ekmek verdi. "Bu sizin öğle yemeğiniz. Daha önce yiyip bitirmeyin, yoksa başka yemek yok," dedi. Gretel ekmekleri önlüğünün cebine koydu. Çünkü Hansel'in cepleri çakıl taşlarıyla doluydu. Derken hep birlikte ormana doğru yola çıktılar. Bir süre gittikten sonra Hansel durdu. Başını çevirerek evlerine doğru baktı. Bunu birkaç kez yineledi. Babası "Hansel, ne bakıyorsun öyle? Dikkat et, geç kalıyorsun," dedi. Baba," dedi Hansel. "Benim beyaz kedim dama çıkmış da galiba bana güle güle diyor," diye cevap verdi. Ama üvey annesi "Hadi oradan deli, o kedi falan değil, sabah güneşi bacaya vurmuş, onun gölgesi," dedi. Aslında Hansel de zaten kedi falan görmemişti. Ancak ikide bir cebindeki parlak çakıl taşlarından bir tane alıp yere atıyordu. Ormanın ortasına geldiklerinde babaları "Hadi bakalım çocuklar, odun toplayın da ateş yakayım, yoksa üşürsünüz," dedi. Hansel ile Gretel bir yığın çubuk topladılar. Çubuklar ateşe verildi, alevler yükseldi. Alevler yükselirken kadın "Ateşin yanına uzanın çocuklar, dinlenin biraz. Biz gidip odun keseceğiz. İşimiz bitince geri dönüp sizi de alırız," dedi. Hansel ile Gretel ateşin başına geçti. Öğlen olunca birer dilim ekmek yediler. Uzaktan balta sesleri işittikleri için babalarının yakında bir yerde olduğunu sandılar. Oysaki bu balta sesi değildi. Rüzgarın bir oraya bir buraya salladığı kuru bir ağaca takılmış bir daldı. Uzun süre oturmuş olmanın verdiği yorgunlukla gözleri kapanan 2 çocuk derin bir uykuya daldı. Tekrar uyandıklarında etraf kapkaranlıktı. Gretel ağlamaya başlayarak "Bu ormandan nasıl çıkacağız?" dedi. Ama Hansel
Bekle biraz da ay çıksın, o zaman yolu buluruz diyerek onu yatıştırdı. Dolunay tepeye yükseldiğinde Hansel kız kardeşini elinden tutarak çakıl taşları serpiştirdiği yolda yürüdü. Ufacık taşlar yeni basılmış paralar gibi parlıyordu. Bütün gece yürüdüler ve gün ağarırken babalarının evine döndüler. Kapıyı çaldılar. Kadın onları görünce, "Ah yaramaz çocuklar, ormanda uyuyakaldınız herhalde. Biz de bir daha gelmeyeceksiniz sandık," dedi. Ama babaları çok sevindi. Çünkü onları bıraktıkları için çok üzülmüştü. Aradan çok geçmedi, yoksulluk her köşede kendini hissettirmeye başladı. Çocuklar üvey annelerini yatakta babalarına şöyle dediklerini işittiler. "Hepsini yedik içtik. Sadece yarım somun ekmeğimiz kaldı. Ondan sonra işimiz bitik. Çocuklar bu evden gitmeli. Onları ormanın ta derinliğine bırakalım ki yollarını bulamasınlar, yoksa başka çaremiz yok." Adamın yüreği burkuldu. "Son kalan ekmeği çocuklara paylaşsam bari," dedi. Ama kadın onun söylediğini dinlemedi bile. A'yı diyen B'yi de söylemeli. Bir kere sakalı ele verdin mi iş işten geçmiş demektir diye yakındı. Ama çocuklar henüz uyumamış ve konuşulanların hepsini duymuştu. Onlar uyur uyumaz Hansel yatağından kalkarak dışarı çıkıp geçen sefer olduğu gibi çakıl taşı toplamak istedi. Ne var ki kadın kapıyı kilitlemişti. Hansel maalesef bu kez dışarı çıkamadı. Yine de kız kardeşini yatıştırarak, "Ağlama Gretel, sen uyumana bak, Tanrı bize yardım edecektir," dedi. Ertesi sabah kadın çocukları yataktan kaldırarak her birine yine birer dilim ekmek verdi. Ama bu seferki daha azdı. Ormana giderken Hansel onu cebinde ufaladı ve hiç belli etmeden kırıntıları yola serpiştirdi. Babası, "Hansel, niye durup oraya buraya bakıyorsun?" diye çıkışınca oğlan, "Elimizin damındaki güvercine bakıyorum. Galiba bana güle güle demek istiyor," deyince kadın, "Hadi oradan deli, o güvercin falan değil, bacaya vuran güneşin gölgesi," diye söylendi. Ama Hansel bir yandan yürürken öte yandan ekmek kırıntısı serpmeye devam etti. Kadın çocukları ormanın ta derinliklerine sürükledi. O zamana kadar buraya hiç gelmemişlerdi. Büyük bir ateş yaktıktan sonra, "Siz burada kalın çocuklar. Yorgunsanız yatın uyuyun biraz. Biz gidip odun keselim. İşimiz bitince de gelir alırız sizi," dedi. Öğlen olunca Gretel ekmeğini Hansel'le paylaştı. Çünkü oğlan kendi hakkı olan ekmeği yola serpiştirmişti. Derken yatıp uyudular. Akşam oldu ama zavallı çocukların yanına yine hiç kimse gelmedi. Ancak gece uyandılar. Hansel kız kardeşini, "Bekle biraz Gretel, ay çıksın hele, o zaman serptiğim ekmek kırıntılarını görerek yolumuzu buluruz," diyerek avuttu. Ay çıktığında yola koyuldular. Ama hiçbir ekmek kırıntısı göremediler. Çünkü ormandaki binlerce kuş hepsini gagalayıp yemişti. Hansel, "Biz yine de yolumuzu buluruz," dedi. Ama bulamadılar. Böylece bütün gece yürüdükten sonra ertesi gün akşama kadar yol aldılarsa da ormandan çıkamadılar. Karınları o kadar acıktı ki ağaç diplerinden topladıkları birkaç çilekle yetindiler. O kadar yoruldular ki yürüyemez oldular ve bir ağacın altına kıvrılarak uykuya daldılar. Evden ayrılalı 3 gün olmuştu. Tekrar yürümeye başladılar. Ama gittikçe ormanın derinliklerine saplanıp kaldılar. Yakında yardım gelmezse susuzluktan ölebilirlerdi. Öğlen olduğunda bir ağacın altına konmuş beyaz ve güzel bir kuş gördüler. O kadar hoş ötüyordu ki durup onu dinlediler.
Kuş bir süre öttükten sonra kanatlarını çırpa çırpa önlerinden uçtu. Çocuklar da onu takip etti. Kuş ufacık bir evin damına kondu. İki kardeş eve yaklaştığında bunun ekmek hamurundan yapıldığını ve üzerine kurabiye yapıştırıldığını fark etti. Pencereleri ise beyaz kesme şekerdendi. Hadi yiyelim, kendimize bir ziyafet çekelim. Ben damdan başlayayım yemeye, sen de pencereyi ye. Çok tatlı olmalı, dedi Hansel ve dama tırmanarak bir parça koparıp tadına baktı. Gretel de pencereye yaklaşarak kemirmeye başladı. Derken evin içinden bir ses yükseldi. Kim yiyor çıtır çıtır benim evimi böyle? Çocuklar, bunu yapan Rüzgar, sen git de bunu ona söyle, diye cevap vererek hiç aldırış etmeksizin yemeği sürdürdü. Pasta damdaki Hansel'in o kadar hoşuna gitmişti ki bir parça da aşağıya attı. Bu arada Gretel yuvarlak bir pencereyi tamamen yemişti. Yere çömelerek biraz keyfini çıkardı. Birden kapı açıldı ve değneğine tutuna tutuna dışarı bir cadı karı çıktı. Hansel ile Gretel o kadar korkmuştu ki yere düştüler. Kadının dizindeydiler artık. Kadın başını iki yana sallayarak "Ay ay sevgili çocuklar, kim sizi buraya getirdi? Gelin içeri, evimde kalın, korkmayın, başınıza bir şey gelmez," dedi. İkisini de ellerinden tutarak içeri soktu. Sofrada oldukça güzel yemekler vardı. Süt ve şekerli bazlama, elma ve fındık. İki de bembeyaz ve tertemiz yatak hazırlanmıştı. Hansel ile Gretel hemen yattılar. Sanki cennetteydiler. Cadı karı onlara mahsus böyle davranmıştı. Aslında niyeti kötüydü. Çocukları sürekli buraya çekmek için yapmıştı bu kurabiyeli evi. Onları eve götürdüğünde öldürüp kazanda pişiriyor, sonra da yiyordu. Cadıların gözü kırmızı olur ve uzağı da pek göremez. Ama hayvan gibi iyi koku alırlar ve bir insan yaklaştığında hemen sezerler. Nitekim Hansel ile Gretel yaklaştığında pis pis gülerek "Onları yakaladım, elimden kaçamazlar," diye söylenmişti. Ertesi sabah çocuklar uyandığında koca karı çoktan kalkmıştı. Güzel güzel uyuyan kırmızı yanaklı çocukları görünce kendi kendine "Nefis bir yemek olacak," diye mırıldandı. Sonra cılız eliyle Hansel'i yakaladığı gibi ufak bir ağıra soktu. Demir parmaklıklı kapıyı da üstüne kapadı. Oğlan ne kadar bağırdıysa da duyan olmadı. Cadı karı daha sonra Gretel'in yanına vardı ve sarsarak onu uyandırdı. "Hadi kalk bakalım tembel kız. Git su taşı. Sonra da abin için iyi bir şeyler kaynat. Kendisi dışarıda ağırda. İyi yesin de semirsin biraz. Ne zaman şişmanlarsa onu o zaman yiyeceğim," dedi. Gretel acı acı ağlamaya başladı. Ama ne fayda? Cadının söylediğini yapmak zorundaydı. Bu arada zavallı Hansel'e en güzel yemekler sunulurken Gretel'e sadece yengeç kabuğu yemek kısmet olmuştu. Her sabah cadı karı usulca ağıra yanaşıyor ve "Hansel, uzat bakayım elini, bakalım kilo almış mısın?" diyordu. Hansel ise ona her sabah bir kemik parçası uzatıyordu. Cadı karı da gözleri iyi görmediği için bunu Hansel'in parmağı sanıyor ve oğlan niye şişmanlamadı diye şaşıp kalıyordu. Aradan 4 hafta geçti. Hansel hala zayıf kalınca cadı karının sabrı artık tükendi ve "Hey Gretel," diye seslendi. "Hadi çabuk ol, su taşı. Hansel ister zayıf olsun ister şişman. Yarın onu kesip yiyeceğim." Ah zavallı Gretel, su taşırken nasıl da sızlanıyordu bir bilseniz.
İki gözü iki çeşme ağlarken "Ulu Tanrım, bize yardım et. Keşke bizi ormanda vahşi hayvanlar yeseydi. Hiç değilse birlikte ölürdük," diye söylendi. Cadı karı "Kapa çeneni, bunun bir faydası yok." Ertesi sabah Gretel kovayla su taşıdıktan sonra ateş yaktı. Cadı karı "Önce ekmek yapalım. Ben fırını yaktım, hamuru da hazırladım bile," diyerek zavallı kızı içinden alevler çıkan fırına doğru iteledi. "Gir içeri. Bak bakalım ekmek yapılacak kadar ısınmış mı?" diye de ekledi. Asıl niyeti tahmin edersiniz ki kız içeri girer girmez fırının kapağını hemen kapatmaktı. Onu da kızartıp yiyecekti. Ama Gretel onun ne düşündüğünü anlayıverdi. "Ama içeri nasıl gireyim?" diye sordu. Cadı karı "Aptal kız, görmüyor musun fırının ağzı yeterince açık? Ben bile sığarım," diyerek kafasını fırının içine doğru soktu. O anda Gretel onu tüm gücüyle içeri iterek fırının demir kapağını kapayıp sürgüledi. Cadı karı bağır bağır bağırmaya başladıysa da Gretel oradan hızlıca uzaklaştı. Tanrı tanımaz cadı karı yana yana öldü. Gretel hemen Hansel'in yanına vardı. Ağırın kapısını açarak "Hansel, kurtulduk, cadı karı öldü," diye haykırdı. Hansel kapalı kafesten uçan kuş misali ağırdan dışarı fırladı. İki kardeş sevinçle kucaklaşıp öpüştü. Artık korkmaları için hiçbir neden yoktu. Cadı karının evine girdiler. Her köşede içi inci ve kıymetli taşlarla dolu sandıklar vardı. "Bunlar çakıl taşından daha iyi," diyen Hansel onları ceplerine yerleştirdi. "Eve de götürelim bari biraz," diyen Gretel de önlüğünün cebini doldurdu. Hansel "Hadi artık eve dönelim de şu büyülü ormandan kurtulalım," dedi. Birkaç saat yol aldıktan sonra bir dere kenarına vardılar. "Karşıya geçemeyiz," dedi Hansel. "Ne bir köprü var ne de başka bir şey." "Burada gemi de yüzmez," diye cevap verdi Gretel. "Ama bak, şurada beyaz bir ördek yüzüyor. Ona rica edersem belki bizi karşıya geçirir." Ve seslendi ördeğe. "Ördekçik, ördekçik, bak biz çıka geldik. Hansel'le Gretel. Karşıya geçirirsen bizi, hep hasretle anarız sizi." Ördek yanaşıverdi. Hansel üzerine binerek kardeşini de yanına çağırdı. "Olmaz," diye cevap verdi Gretel. "İkimiz ona ağır geliriz. Bizi birer birer taşısın." Ve ördek de öyle yaptı. İki kardeş sağ salim karşıya geçtikten sonra bir süre daha yürüdüler. Yürüdükçe orman yavaş yavaş onlara tanıdık geldi ve sonunda uzaktan baba evini gördüler. Hemen koşmaya başladılar ve eve dalıp babalarının boynuna sarıldılar. Adamcağız onları ormanda bıraktıktan sonra bir gün bile rahat edememişti. Bu arada karısı da ölmüştü. Gretel önlüğünü açtı. Onca inci ve kıymetli taş yere dağıldı. Hansel de cebindekileri boşalttı. Ve o günden sonra tüm sorunları takdir edersiniz ki ortadan kalktı. Burada ben bu masalı bitiriyorum. Şimdi sizlere iyi geceler diliyorum. Eğer destek olmak isterseniz yorumlara hepinizi bekliyorum. Tatlı uykular.